S'il vous plaît, dessine-moi un mouton. こんにちは、パリシャです。Salut, c'est Pierre. 今回は皆さんご存知の星の王子様のフランス語テーマ曲をご紹介したいと思います。っていうか、ピエール先生、テーマ曲って何のですか？もちろんたくさん映画化とかされてると思うんですけど、あんまりにも多すぎてどれのことか。そうだね。知る人ぞ知るサンテグジュペリのルプティプランスですが、いや、それを言うなら言わずと知れたでしょ。むしろ知らない人の方が珍しいですよ。そう、それなんだけどね。実は2015年にフランスでアニメ化されたんですよ。マルコス・ボーンっていう監督による作品で、2016年にはアニメーション部門でセザール賞を獲得しました。なんか面白そうですね。そう、サンテグジュペリの原画に忠実な素朴な絵柄と 3D を組み合わせて作られたことでも話題を呼びました。見てみたいです。その映画のテーマソングを手掛けたのがカミュっていう女性の歌手です。ビデオクリップもとっても可愛いよ。じゃあ行ってみましょう。S'il vous plaît, dessine-moi un mouton. Suis-moi, là où je sais où, suis-moi. Et si je suis pas, suis-moi, là où niche les bouts. Suis-moi, on y est ou presque, suis-moi, là où rien ne presse, suis-moi. Et v'là que nous y voilà. On se pose, c'est si bon quand on se pose. Plus de questions et qu'on ose ouvrir enfin les bras. Se perd, c'est si bon quand on se perd, sans ces espèces de repères qui nous repèrent même pas. Spam, c'est si bon quand on spam d'être si Suis-moi, qui suis-je, le sais-tu? Suis-moi, ton sosie salut, suis-moi. Et si moi c'était toi? Suis-moi, et si on s'allie? Suis-moi, en sueur ou en suie, suis-moi. De ci, là, ceci, là. Se peut, c'est si bon quand ça se peut. Que qu'il peut plus peut le mieux. Mieux que qui, mieux que quoi. Split, c'est si bon quand on split. De rire et que la pluie pleure elle aussi de joie. Spal, c'est si bon quand on se parle. Si on dit si bas.ということで、年内最後のビデオとなりましたけれども、皆様今年もパリシャのビデオをご視聴くださりありがとうございました。待って、僕も挨拶したい。皆さん本当にありがとうございました。Merci beaucoup。ちょっとピエール先生、女性ファン意識してませんか？あんまりいないと思いますけどね。Je vous souhaite une très très belle année 2025。Bisous bisous, ciao。皆様どうぞ良いお年をお迎えください。